Ơ mơnuih ƀôn sang Đêga, anăn kâo jing Êmut Mlô. Kâo akâo kơ diih hrơi anai wah lač kơ kâo hrơi mlam. Brơi Aê Diê yua ƀăng gai kâo, Aê Diê blŭ. Brơi Aê Diê yua kơngan kâo, Aê Diê čih. Brơi Aê Diê brơi kơ kâo tơlơi thâo mĭn. Brơi Aê Anh có chức vụ gì? Em là ai? Thì chủ đất đây này. Thì là con của đây. Đất thì đưa giấy tờ ra đây. Về làm Giấy tờ thì không có từ xưa rồi. Không có, không làm việc với anh. Xưa á, khi mà anh không vô đây á, không ai mà có giấy tờ hết á. Em không có giấy tờ thì Anh hiểu không? Em không có giấy tờ, anh không làm việc với em. Ừ, sao anh biết đất đây là đất của anh? Anh khai thác năm bao nhiêu? Hả? Aê Diê brơi kơ kâo tơlơi thâo khăp. Khăp sa čô, khăp kơ jih jang. Uêñ sa čô, uêñ kơ jih jang. Ơ phung ayŏng adơi, hŏng Khua Yang drei Yêsu Krist, laih anŭn hŏng tơlơi khăp mơ̆ng Yang Bơngăt Jăk, kâo kơkuh kơ diih đru bi blah mbĭt hŏng kâo, hŏng tơlơi diih wah lač kơ Aê Diê yua kâo. Lač jăk kơ tơlơi diih wah lač, lač jăk kơ tơlơi diih dŏ hmư̆, snăn bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Amen. Čang hmâo tơlơi mơak.